Саламсыздар ардақты ағайын, қымбатты менің тыңдармандарым. Көктемнің әр күні мереке. Дін мұсылман халқының ұлыс күні Наурыз мерекесі құтты болсын. Мен сіздерге әннен шашу шашпақпын. Қабыл алыңыздар. Таңымыз қуанышпен атсын. Дастарханымыз жайнай берсін. Самаурынымыз қайнай берсін. Отан отбасынан басталады дейді. Менің әке-шешемнің адал махаббатының жыршысы болған осы бір ән бала күнімде санама сіңіп кеткен. Бұл әннің аты Гүлсіңау.
18 мың ғаламдағы күтетін көктем өзінің ұлыстың ұлы күні Наурызды ала келді. Ұлыс оң болсын ағайын, Наурыз құтты болсын. Алталаштың ұлы мен қызының мерейі үстем.